Tha Donnie Dòmhnallach à Tobha Mòr ann an Uibhist a Deas air a bhith a' dràibheadh bhusaichean fad a bheatha, às dèidh Hebridean Coaches a ghabhail thairis bho athair. Dh'fhaodadh tu ràdh gu bheil e na fhuil, agus tha e a-nise a' stiùireadh a' chompanaidh còmhla ris a bhean Sandra. O chionn ghoirid, cheannaich Donnie seann bhus Ìochd a' Bhruthainn, agus tha e air a leasachadh gu mar a bha e bho thùs. Tha Donnie air a bhith trang ag ullachadh a' bhus airson coinneamh bhliadhnail Cearcall Ìochd a' Bhruthainn, a tha an turas-sa san Eilean Sgitheanach, far am bi na seann bhusaichean a' cruinneachadh airson ralaidh. Tha sinn air a bhith a' faighinn deiseil a' bhus, bha fad a' gheamhraidh againn son fhaighinn deiseil, ach aig a' mhionaid mu dheireadh, dh'fhalbh am manifold gasket againn. Chaidh fear sa phost is a thàinig e, dh'fhàg sin gun robh sinn gu math riaslach an-dè ag obair air, agus tha e deiseil a-nis, a bharrachd air an ola a th' aige, 's an t-uisge a th' aige, agus bidh sinn a' dèanamh an rathad Loch nam Madadh, son an aiseag dhan Eilean Sgitheanach. Ò, tha confidence gu leòr againn, ach mar a tha, bidh busaichean ùra a' bristeadh, so chan eil ann ach hope for the best. Bha nòisean riamh agam mun seann bhusaichean, agus fhuair sinn cothrom air am bus a bha seo a cheannach ann an Èirinn. Tha sinn a' dol gu rallies is AGMs thall 's a-bhos ann an diofar àiteachan a h-uile bliadhna. Tha dèanamh suas na busaichean a' cur seachad ùine mhòr, ùine nach robh còir againn a bhith a' cur seachad orra. Agus tha sinn a' faighinn cuideachadh bho tòrr dhaoine eile is teaghlach cuideachd ga cumail a' dol. Ò, tha e glè èasgaidh air startadh. Tha neart gu leòr ann a tha air a dh'iarraidh glè mhath son an size engine a th' ann, agus an size bus a th' ann cuideachd. Tha e glè mhath a dhraibheadh. Sa h-uile sìon a-nis air dòigh, tha Donnie a' dèanamh air Loch nam Madadh ann an Uibhist a Tuath, 's e a' gabhail an aiseig dhan Eilean Sgitheanach. Thòisich a' chiad bhus aig Mac a' Bhruthainn eadar an Gearasdan agus Baile Chaolais a Tuath ann an 1906, agus às a sin leudaichean an t-seirbheis air feadh na Gàidhealtachd gu 1972. Is iomadh deagh chuimhne a th' aig mòran air na busaichean, agus chaidh a' bhuidheann, Cearcall Ìochd a' Bhruthainn, a stèidheachadh sna naochadan, airson cuimhne a chumail air busaichean sònraichte Ìochd a' Bhruthainn. A dh'aindeoin na draghan a bh' aig Donnie mu cho seasmhach 's a bhiodh am bus, tha e a' ruighinn Loch nam Madadh gun duilgheadas sam bith, agus a' dèanamh a shlighe tarsainn a' Chuain Sgìth. San ath leathann ann an ceann a deas an Eilein Sgitheanaich, tha coinneamh bhliadhnail Cearcall Ìochd a' Bhruthainn air tòiseachadh. Tha Donnie agus am bus a' ruighinn gu sàbhailte agus tha iomadh seann charaid air a thighinn cruinn còmhla airson an deireadh-seachdain mhòr. Tha fear de luchd-gnìomhachais na sgìre, John MacNeacail, às dèidh a' bhuidheann 20 bliadhna air ais, air a thighinn a-nuas à Port Rìgh. 'S e gu mòr a' coimhead air adhart ri aon de na seann bhusaichean a dhràibheadh timcheall an eilein. If you were a fisherman's son, you'd probably be interested in boats and the sea. And I think vehicles were always about our family, and I think it's something that's sort of maybe in the genes. My dad was a driver, and I'm sort of passionate about things which disappear, and, you know, it's happening all the time. It's actually 20 years ago this month, in the lounge in my house, believe it or not, that 10 of us got together, and people, it was quite amazing, people from all over the country, and people who, their reminiscence of the West Coast was coming to Granny's house and sitting in MacBrayne's bus, be that in Lochgilphead or Tarbert or Fort William or indeed Skye. So a lot of people throughout the country, the interest in MacBrayne Circle is not about people from the West Coast. It would appear to be that, you know, the people further afield really have a lot of interest, and indeed we've had inquiries from Australia with regards to preservation of buses, so really a worldwide organisation. Tha Murchadh Mac a' Phearsain air tighinn à Inbhir Nis a thighinn còmhla ri Donnie, Jan agus càch airson an rally, 's iad a' togail luchd-siubhail agus a' dèanamh air Port Rìgh. Uill, tha sinne air a bhith a' dol a-mach, tha mi a' ciallachadh, bliadhnaichean a-nis, agus a' dol gu àiteachan na b' àbhaist, Mac a' Bhruthainn a bhith a' ruith leis na busaichean aca. Agus a h-uile h-àite a thèid sinn ann, tha e a' toirt tòrr dhaoine a-mach, agus tha feadhainn aca a bhios glè dhèidheil turas a ghabhail a-mach às na busaichean seo, tha feadhainn eile nach bi ach dìreach son sùil a ghabhail mun cuairt orra, 's dòcha suidhe beag a ghabhail no 's a mhionaid no dhà. Ach a h-uile duine a chì iad, sa h-àite san tèid sinn, tha iad an-còmhnaidh a' toirt cuimhneachain a bh' aca fhèin, a bha òg, 's dòcha a' dol dhan sgoil no 's dòcha gun robh an athair a' dràibheadh leithid seo a dh'inneal, a' bhusaichean an sin a h-uile. Agus tha e a' toirt tòrr toileachas do dhaoine na busaichean seo fhaicinn a-mach air an rathad. Bha mise a-riamh, nuair a bha mi a' dol dhan sgoil, dol air ais cho fada sin, bha mi an-còmhnaidh a' coimhead suas ri na busaichean aig Mac a' Bhruthainn. Bha rudeigin anabarrach mu na dathan a bh' aca, agus nuair a chì mi na h-innealan aosta seo, faisg air 60 bliadhna a dh'aois, agus nuair a chì mi mar a tha innealan ùra an-diugh ag obrachadh, a' tachairt ris na seann innealan seo, tha e gu math anabarrach a bhith a' faicinn an diofar eadar an dà aois. Tha e glè mhath a bhith a' dol a dhèanamh leithid rallies, is gun robh daoine a' tighinn 's a' bruidhinn mu dheidhinn gun deach iad dhan sgoil ann, no gun deach, gun robh iad gan dràibheadh, no bidh stòiridh aig a h-uile duine, is bidh diofar stòiridh aca mu dheidhinn diofar àiteachan. Tha e uabhasach fhèin interesting a bhith ag èisteachd, you know. Tha iad uile gu math toilichte faicinn anns an staid sa bheil sinn gan cumail a-nis. Uair 's gun fhaigh thu leithid na bus seo fhèin a-nis suas gun an staid sa bheil e seo, 's e glè mhath a-muigh 's a-staigh, agus tha an engine a th' ann meadhanach math cuideachd, agus mu dheidhinn gun an staid seo, chan eil e a' cosg mòran a chumail air dol, ach feumaidh tu làimh a bhith ann fad an t-siubhail, ach tha sinne a' faighinn toileachas a' dèanamh an obair sin, agus tha tòrr chàirdean agam mun cuairt cuideachd, feadhainn 's dòcha cuideachadh beag a dhèanamh an siud 's an seo son an cumail air an rathad. Nuair a thig e gu deireadh na bliadhna, cha tèid sinn a-mach na busaichean air an rathad idir son tha salann is droch shìde sin uile ann. Ach fad an t-samhraidh, nuair a tha na busaichean a-mach, tha do làimh a' greim a' dèanamh rudeigin fad an t-siubhail. Tha an-còmhnaidh rudeigin le dhèanamh. Às dèidh turas àlainn bho Nàrleathan, tha na busaichean air prìomh bhaile an Eilein Sgitheanaich, Port Rìgh, a ruighinn. Tha na busaichean a' tàladh sluagh 's iad air am parcadh deas meadhan a' bhaile. 'S e cothrom a th' ann cuideachd dha dithis de mhuinntir an eilein a chleachd a bhith a' dràibheadh nam busaichean am faicinn a-rithist, 's iad air an leasachadh gu mar a bha iad nuair a bha iad ùr. Tha Seonaidh Beag MacNeacail à Beinn a' Chorrain air a dhòigh glan am faicinn air ais air an eilean. Dhen a h-uile company a dh'obraich mi dha, 's e MacBrane's a b' fheàrr uile. Bha uniform brèagha smart aca. 'S bha pròis uabhasach againn às an uniform. Tha e math na seann bhusaichean fhaicinn air ais a-rithist. 'S iomadh latha toilichte a bh' againn, 's tha pàirt de na mèitichean agam thall an sin fhathast. 'S e fear eile a bha cuideachd toilichte a mheataichean fhaicinn a-rithist, bràthair Sheonaidh, Seumas, a bha cuideachd a' dràibheadh nam busaichean. Chan eil obair ann an-diugh ann an na busaichean. Chan eil iad ach nan suidhe ann an càil fèir, chan eil còir cridhe. Cha robh comhartachd air an talamh anns na seann bhusaichean a bh' againne. Cha robh heaters, cha robh wipers, cha robh càil a' dol orra. Bhiodh tu, chunnaic mi uaireannan na passengers a' sgrìobadh an dèidh dhen windscreen, dol suas eadar seo is Sligeach. Tha e math a bhith a' faicinn na busaichean an seo. Gu bheil iad air an rathad fhathast. An aon rud a tha mi ciùin air an seo, chan fhaigh mi a-mach 's a-staigh às a' bhus cho luath a-nis 's a b' àbhaist dhomh a dhèanamh. Tha Jan air Port Rìgh a ruighinn beagan às dèidh càch, às dèidh trioblaid engine. Coming up Sligachan Brae, it started to overheat, so we just assumed we had a problem with the water system. But when we got here, we discovered the fan belt had gone, so we went to a very resourceful shop and we got a fan belt for a lawnmower, so we're home and dry, so we're ready for rolling. Good. Às dèidh dhaibh stad airson greiseag, 's an cothrom a thoirt do dhaoine na busaichean fhaicinn, tha na dràibhearan a' togail luchd-siubhail eile, agus a' dèanamh às à Port Rìgh, gus cuairt a ghabhail gu ceann a tuath an eilein. Tha am beachdan fhèin aig na dràibhearan air na tha iad a cheangal, 's iad fhèin a' fàs nas sine. A h-uile duine againn a tha sa chearcall an seo, glè thoilichte barrachd dhaoine fhaighinn mun cuairt oirnn an seo. So na feadhainn a th' againn an seo a-nis, a tha a' fàs nas aoisdiche, 's tha 20 bliadhna ann a thòisich seo a-mach an toiseach. Agus na daoine òga, chan eil iad cho dèidheil air a bhith a' dràibheadh no a bhith ag obrachadh air na seann eileanan an seo. Agus na bliadhnaichean a' dol seachad, 's urrainn sinn ceann dhaoine sin, agus is duilich daoine fhaighinn a tha dèidheil air obair a dhèanamh. Uill, tha sinn air treasure ùr fhaighinn an-diugh às a' chearcall, agus tha sinn uile cinnteach gun tig daoine nas òige a-staigh, 's gun cùm iadsan a' dol na busaichean, agus gun dèan iad suas even am barrachd agus tha sinne air a dhèanamh. 'S gun cùm iad a' dol son bliadhnaichean ri tighinn. 'S e latha air leth a th' ann san Eilean Sgitheanach, agus tha e follaiseach gu bheil an turas a' còrdadh gu mòr ris an luchd-siubhail. Tha Jan a' stad aig Creag an Fhaoillich, faisg air Stafainn, son dealbh dhen bhuidheann gu lèir fhaighinn, agus airson barrachd uisge a chur dhan bhus. 'S an dèidh an iomadh bliadhna bhon a thòisich an cearcall, tha Jan cho dealasach 's a bha e riamh mu bhith a' dràibheadh na seann bhusaichean. Today, quite often, I was looking for my fifth gear, and of course I didn't have any, I only had four. And then you're looking for your seat belt, and you're looking for your automatic indicators, and you're looking for your air brakes and your power steering. But I think you have to be passionate to the vehicle and drive it the way these people would have driven it. That type of vehicles love single track roads. They're basically built for single track roads. And they really thrive in a nice hill, in a four-speed gearbox, and you've got this purr of the engine, which is absolutely brilliant. Às dèidh latha fada air rathaidean an Eilein Sgitheanaich, tha na busaichean a' tilleadh gu Port Rìgh, 's an luchd-siubhail làn-thoilichte. I think all the passengers really appreciated today, and it was nice that we had some local drivers, the old drivers from Skye. So I think it's been a great day for everyone, and it's good for our, you know, the history of Skye and the West Coast that we retain these things. So it's been brilliant.